Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Район ертӳҫисем черетлӗ анлӑ канашлӑва пухӑнса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Вӗсен шутӗнче шыва кӗмелли вырӑнсене тирпейлесси тата килти хуҫалӑхран тухакан хытӑ каяшсене пухмалли вырӑнсене йӗркелесе пӗтерес ыйтусем пулчӗҫ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн пӗрремӗш сюжетра. Ҫуллахи тапхӑрта ҫынсем шыв хӗррине туртӑнаҫ. Инкекрен хӑтарас тӗлӗшпе пӗлтерӳ хӑмисем ҫакни кӑна ҫителӗксӗр. Кӑҫалхи ҫулталӑкра Канаш районӗнче 11 ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑн йӗркелӗҫ. Николай Глухов Раҫҫейӗн Инкеклӗ ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, 2018 ҫулта 100 ытла ҫын шыв ҫинче шар курнӑ, вӗсенчен 23-шӗ путса вилнӗ. Ҫак кун тӗлне Чӑваш Республикинче 43 шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑн. Пӗлмен ҫӗртре асӑрхануллӑ пулмалла, шывӑн турачӗ ҫук, асӑрхаттарать ваттисен сӑмахӗ. Главу поселений и тем, кто имеет сегодня в собственности на балансе или арендует водные наши объекты, хотел бы сказать, что определить и оборудовать места массового купания водных людей вблизи водоем обеспечить развертывание на них спасательных постов. Вот это второй пункт. Это не говорит о том, что у вас должен там дежурить спасательный человек. Но вот, по-моему, на примере Шальтямы, да, мы проводили у вас такое выездное заседание, и там просто один пенсионер рядом живущий немного приглядывать. Обществӑлла инфратытӑм аталанӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн Канаш районӗнче кӗске вӑхӑтра килти каяша пухмалли ятарлӑ вырӑнсене йӗркелесе пӗтерме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫе икӗ тапхӑрпа пурнӑҫламалла. Апла пулсан пӗрремӗш тапхӑрӗнче 39 проект 1 миллион та 145 пин тенкӗпе танлашать. Иккӗмӗшӗнче 14 ял тӑрӑхӗ хутшӑнса тӑкакӗ 3 миллион ытла пулӗ. В общем, планируется обустроить 270 площадок по району. По утвержденной схеме там выходит 33, 333 площадки, 63 площадки это, наверное, будет еще обустраиваться. Так, согласно письма Министерства сельского хозяйства, работы должны быть завершены по проектам первого этапа до 24 2019 года, до 24 июня. Размещение в единой информационной системе извещения о проведении закупок по проектам второго этапа до 10 июня 2019 года. Анлӑ канашлу йӗркинче Атнаш тата Уҫырма ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен пӗлтерӗвӗсене те тимленӗ. Асӑрхаса хӑвармалла республика шайӗнче каяшсене пухмалли тимӗр ещӗксене пӗр чӑмӑр пухӑнса туянма палӑртнӑ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Булацева, Павел Павлов. Уй-хирсенче ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленӗ пулин те аграрисен ахаль ларма вӑхӑт ҫук. Шӑтса тухнӑ культурӑсене имҫамлас ӗҫсем пырӗҫ. Минераллӑ удобренисене ҫӗре хывнине кура калчасен пахалӑхӗ те аван. Ҫакна районта йӗркеленӗ ятарлӑ комисси шутне кӗрекен ӗҫченсем палӑртрӗҫ. Вӗсем уй-хирсене курса ҫаврӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех вара Марина Баринова сюжетӗнче. Администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Сергей Михайлов ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсемпе, хуҫалӑх тата фермер хуҫалӑхӗсен ертӳҫисемпе пӗрле уй-хирте кашласа ларакан калчана тӗрлӗ енлӗ хакларӗҫ. Вӑрлӑха им-ҫумланине, шӑтса тухнӑ калчасен ҫӑралӑхне, пӗр тикӗслӗхне, ҫум курӑк пуррипе ҫуккине тата уй-хире культурӑланине чирсемпе тата хурт-кӑпшанкӑпа сиенленнине пӑхрӗҫ. Паян эпир ҫак ӗҫе туса ирттеретпӗр. Районта, конечно, пур хуҫалӑх та лайӑх ирттернӗ ҫуракине. Калчасем хитре шӑтса тухнӑ. Ку уйра эпир тӑратпӑр технический культура, рапс уйӗнче тӑратпӑр. Кунта ҫум курӑксенчен сапнӑ, хурт-кӑпшанкисем курӑнмаҫҫӗ. Лайӑххи ӗнтӗ кунта чи хитри куртӑмӑр эпир ку таранччен Айска Канаш уйӗнче. Айска Канашӑн вӑйсем ытти хуҫалӑхсемпе фермер хуҫалӑхсенчен танлаштарсан вӑйсем пысӑкрах. И тата севоворода пусӑ ҫаврӑнӑшне йӗркеллӗ тытса пыраҫҫӗ. Чан ҫинче кунта. Агрофирма «Пионер» уйӗнче куртӑмӑр ыраш уйне. Ыраш, конечно, пирӗн районта сахал площадье йышӑнать, но кӗркунне вӑхӑтра акса хӑварнӑ пирки вӑл ыраш кӗркунне тӗмленет, хӗл каҫма лайӑх хӗл каҫнӑ, халь ыраш уйӗ шӑркара ларать вӑл. Хӑйӗн фазипеле пӗрлех пырать. Комисси шутне кӗрекенсем уйрӑмах АСК «Канаш», «Агрофирма Пионер», «Слава картофелю», «Хучель», «Путь Ленина» тата «Цивиль» хуҫалӑхсен уй-хирӗсем паха пулнине палӑртрӗҫ. Хресчен фермер хуҫалӑхӗсенче те калчасем аван ешереҫ. Ку вӑл Петров, Владимиров, Протасов, Герасимов хуҫалӑхӗсем. Агрофирма канмалчал яровый культурӑсем ҫинче 800 гектар, 870 гектар яровой пшеница пирӗн халь. Ячмень 550 гектар, горчица 300 гектар и рапс 200 гектар ҫинче акса хӑварнӑ кӑҫалхи ҫул. Тата 550 гектар мӗн пулса озимой пшеница. Озимойсем те где-то акнӑ 623 гектар, ну кӑҫал чӑнах та вӑйлӑ пӗтернӗ, пытарма кирлӗ мар. Где-то пӗтернӗ 300 гектар точно пӗтнӗ калап. Ну, яройсем акрӑмӑр тепӗр где-то 300 гектар ытларах, где-то бир общине 1000 гектар патне пырать общий. Ну, нумаях мар, конечно, сим пек. Но все равно тӑрӑшатпӑр сӑрсем юлас мар тесе. А так ӗнтӗ хатӗрлетпӗр ӗнтӗ кӗрхи валли. Унта пин карманӗсенчен те пӗр 185 гектар яровой тулӑ. В основной акапӑр тулӑ ӗнтӗ где-то почти 70-80% тулӑ вырать. Ячмень сахалтарах ӗнтӗ пӗртак. Ҫӗр ҫинче ӗҫлесси вӑйӑ вылясси мар. Уй-хир ӗҫӗсем юр кайса пӗтсенех пуҫланаҫҫӗ те хура кӗр ҫитсен тин вӗҫленеҫҫӗ. Хӑйӗн ӗҫне юратакан ҫеҫ ҫӗр ҫинче ӗҫлесе ҫитӗнӳ тума пултарать. Ҫак ӑшӑ сӑмахӗсене Канаш районӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене халаллас килет. Ырашсем шӑтса тухсассӑнах пирӗн кунта Михаил Васильевич Игнатьев та килсе кайнӑччӗ. Эпир унччен сӑнах та тӗлӗнтӗмӗр. Ҫак ырашсен тухӑҫ текечӗ ун чухне Михаил Васильевич каласа 60-70 кая мар тухать тесе. Хачана та хамӑр та килсе куртӑмӑр. Халь уже куратнӑ пуҫла пуҫӗсем те чӑнах та, вӗсем пӗр тӗмрен чӑнах та ултӑ-ҫичӗ продуктивный те пӗрӗнчӗ. Ҫав пек чӑнах та шутса тухнӑсем, вот вӗсем чӑнах та кунта шанатпӑр, 60-70 кая мар параҫ. Вӗсен пучахӗсем те пӗр мӗнре, пӗр сахалтан та пӗр пучахра, наверное, 25 вӑтӑр мӗнле каламалла, сахал мар пӗрче шутланса тӑраҫҫӗ кунта. Ну, тавтапуҫ чӑнах та ҫавӑн пек чун савӑнать. Чун савӑнать ыраш пуссине пӑхсассӑн. Чи пултаруллӑ та хастар ӗҫлекен хуҫалӑхсене ҫак ҫултан пуҫласа район администрацийӗн пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн куҫса ҫӳрекен кубокпа чыслаҫҫӗ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Марина Баринова, Антонина Тямина, Елена Блатцева, Павел Павлов. Хисеплӗ телекуравҫӑсем халӗ эфирта кӗске пӗлтерӳ. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Канаш районӗнче ака-суха ӗҫӗсене вӗҫленине ҫирӗплетсе Акатуй уявӗ иртет. Кану программинче юрӑ-ташӑ, спорт мероприятийӗсем пуҫне куравсемпе тата ытти унччен пулман хаваслӑ тӗлӗнтермӗшсем ҫитсе курма васкӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Акатуй Урожай стадионра иртет. Вунӑ сехетре пуҫланса мӗн сӗм тӗттӗмчченех пырать. Ҫакӑнпа пирӗн уйрӑлнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.